kome ni wɔba, dani sane sɔŋŋ. Nuumo bɔ wɔkɛba je lɛ mli miishɛɛ kɛ ŋɔɔmɔ sɔŋŋ. Miji, miji, onibii kpakpai obashi. Onyɛmi egbe bo nɔ, eteɔ shi eŋa bo good morning. Esumɔɔ bo nɔ, shi jeee tsui mli, yeah. Oyɛ shika, oyɛ shia, oyɛ lɔle, obagbo shi. Ni wɔsumɔɔ onyɛmi, obagbo shi. Je lɛ mli nibii akɛɛ eko, obagbo shi. Obagbo shi. Rhythm style. Miyɛ onua, wo nso yɛ me nua. Ewiase agyapadeɛ nyinaa yɛbɛto yɛ. Dɔ onua, sɛɛ na odɔ wo ho. Oninam ŋmɛnɛ, nyanyɔ gbele wɔ. Kanyɔ nyɛmi ee, ale mɔ ni fuɔ mɔ. Efa le mɔ lɛlɛ. Pastor Deke. Pastor Deke. Pastor, ofainɛ ni ee. Kofi ee. Oh, Kofi. Oh, oba. Ba ee. Oh. Mitsɛ, ona akɛ sa efee ojogbaŋŋ. Mitsɛ, mitsɛ, jɛmɛ nɔ ko ba. Be fioo lɛ nyɛ kwraa nɔ. Anɔkwale kwɛ, ŋmɛnɛ lɛ mafee lɛ simple kwraa nɔ. Yoo. Ɛmɛ mitsɛ ŋkɛɛ bo moŋ. Wɔ, be ŋkɛɛ bo akɛ leebi nɛɛ nɔ. Oh, darling. Oh. Ole nɔ ko. No, sister. Ole nɔ ko, bo kite mi bo ni. Oh, ŋkɔ kite. Ofainɛ yoo. Chale, kaafee ni otsɔ wɔ kpɔ, eh. Ofainɛ yoo. Shi shika, onu Bible lɛ kome tsɛ ni kã jɛmɛ. Eyɛ shishi. Obaana shika, ŋkɛ shika wo jɛmɛ. Onu shishi, ewɔ bo kpɛmɔ nɔ okɔ, okɔ. Mitao mashi. Oh, bo ena tsui. Ah, bo ŋkɛ nɔ, style nɔ fɛɛ mɛɛ fɛɛ nɛɛ. Kɛ otee shia bo gba naa. Ogi ɛ, ŋmɛnɛ po, onu shishi bo ɛ, maya shi enyɔ ko agbe yi, onu dani oya. Mi shi wɔ yi. Oh, no, no, yoo nɛɛ lɛ, kɔkɔ mi shi wɔ yi nɛɛ. Jibi dɔ, matao jibi dɔ abo nɔ, onu. Wɔ kaaye otsui, mitsɛ ma service for fine. Wɔ bo ɛ na wɔ ntsui, bo ɛ kɔ shika, onu. No tɔ nɔ ko nɔ yi, onu. Ah, ole nɔ ko. Bo ɛ nɛɛ ni eko diɛŋtsɛ bo ɛ shi sɛɛ. Kɛ miba maya bo, bo ole akɛ kɛ oji bo ekolɛ abaana bo. Ni kɛ ana bo ŋwɛi migbele wɔ bo ɛ. Ojɛmɛ miya maba, onu. Shika tsɛ. Oh, mitsɛ. Oh, bo ɛ kaaye otsui, mitsɛ mata yɛ mi ma, onu. Ale kuntu sunyaro. Ale kuntu. Wa kite, kite, kite. Pastor, let me know that say. Okay, I mean, me you na again. Oh, bo le mibi yo, small boy sɛ, girl sɛ ko miiba. Shi mi ne che ko baby. Darling, you know shi. Pastor, oh, no go fast. Bo baana tsui, gbɔmɔ mental problem. Ona bianɛ mɛi ni baa ni tsɛ amɛ, amɛfa. Ona, helatsɛmɛi fɛɛ nɔ naa, okɔ shi kɛ nibii fɛɛ, kpitielɔi fɛɛ kɛ nibii amɛfa amɛba ntsɛ amɛ. Wɔkɔ na mɔ ko yɛ bianɛ, jeee nɔ ko, mental problem, wɔ ni wɔtsɛɔ mi baby. Yeah, mental problem. Mental problem. Ah, shi bo kwraa obalaaje loo, obaanu mi fɛɛ. Oh, dabi, be ni ne tsɛ bo baby kɛ nɔ ko naa. La nɔ ko fɛɛ fast. Kɛ fɛɛ yoo shi asa mi fɛɛ wa. Onyɛmi mafee lɛ simple, abo wa matsɛ. Ofainɛ yoo. Osɔfo Imado, Levi Otumu Ezumo yo. Kaku Eze Tsoemi, Tsotso Kanje Wo Pioto. Nuani alɔ, amɛbo no fotsu ɛbɛ owa dɛ. You be lazy man, yeah. Amɛbo no fotsu ɛbɛ owa dɛ. Nuani alɔ, amɛbo no fotsu ɛbɛ owa dɛ. Ole akɛ mikɛ bo yɛ miishɛɛ. Kwɛ, bo omiishɛɛ. Oh. Omiishɛɛ. Jeee bɛ na bo ji mɔ ni okɛya shi la. Ayi, wɔŋmɛɛ nɛkɛ nii nɛɛ lolo. Ŋmɛɛ mi ni, ŋmɛɛ nɔ ko nɔ ko. Oh, kɛfee kaafee nɔ ko. Okɛ na, namɔ yɛ ni omiishɛɛ. Omiishɛɛ, jeee bɛ na bo ji mɔ ni okɛ. Ofainɛ. Forget mɔ. Ba, ba, ba. Agoo. Chinese. Naa atade lɛ fɛo. Efɛo. Emɔ amɔ. Miye nɔ ko nɔ ko. Mɛni wɔhe? Ofainɛ miba. Kɛ be nɛɛ mɔ ko ehe amɛ, obaa complain. Emɔ amɛ, okɛɛ mi akɛ ohe. Mɔ ko ehe amɛ, bo ma complain. Ma miye nɔ ko nɔ ko. Wɔ, oh, mɛni ofeɔ? Oshwie ya. Wɔshi ni wɔya. Miye nɔ ko nɔ ko. Oh. Ofainɛ miba. Oshwie ya shi, mɛni ya shi shwiemɔ lɛ ohu nɛ? Hɛɛ? Mɔ be ni oshwie ya shi. Kɛ be nɛɛ mɔ ko ehe amɛ, kwɛ obɔlɔ. Owie nɛkɛ wiemɔ nɛɛ lolo. Ah. Ni nɔ ni ofeɔ lɛ, oha ni mina miishɛɛ kwraa. Miha ni ofee mi. Bo ole nɔ ko, miitao ona tsui. Miitao mawo ŋwa naa. Bɛ mashi bo, miyashi. Dabi, kaashi mi, ofainɛ, baata masɛi, miikpa bo fai. Ogbaa mɔ naa, ei. Agoo. Ofainɛ, good evening. Good evening. Ofainɛ, ŋgbɔ mada. Ofainɛ, eje ko fi, ofainɛ, shwɛ nɔ ko. Shwɛ mi tɔ ma wo. Oh, ofainɛ. Ofainɛ, ba no bata shi. Momo. Ei, jama ko ba. Ei, no wa, mɛni ba, mɛni ba, mɛni ba. Momo. Oye ni, oye ni lo. Ei, no wa, aba, ei, mo na sane, no wa. Momo. Ole, ole, sufa, sufa. Momo. Ei, akoko ni ba, ei, akoko ni ba. Momo, ba bi ni ke ba fe ni na. Ei, mɛni fee lɛ, ni ke nu eshwie. Momo, eshwie, omo. Momo. Ei, mɛni ba, mɛni fee bo, mɛni fee bo. Mɛni fee bo? Eh? Mɛni fee bo? Mɛni fee bo? Ni no, te shi lɛ bi no. Oye wa lɛ hu. Ofainɛ, ni wa. Ni ko shop na, ofainɛ kɛ lɛ aya. Jeŋ sane efa, efa fe ŋshɔ naa shia. Jeŋ sane efa oo, efa fe ŋshɔ naa shia. Kano iye kɔ nyɛmi nɔ akɛ ŋmɛnɛ eshwere. Je lɛ mɔ fɛɛ mɔ kɛ shade. Wabi eje fɛɛ kome. Nuumo kɛ nɔ ko etee wɔ. Ana adesa itsɔ mi. Nyɛnyi nyɔ fɛɛ ni kɛ bo ŋmɔ. No tsɔɔ akɛ miisumɔ bo. Aje. Nuŋtsɔ tsɔɔmɔ mi gbɛ. Tamɔ bɔ ni otsɔɔ Mose. Ohewalɛ, hewalɛ. Ni ja ŋshɔ lɛ pɛpɛɛpɛ. Nuŋtsɔ mi ni do hewalɛ ba ele mi. Father, Father, we need your blessing. Yehowa tsɔɔmɔ wɔ gbɛ lɛ. Father, Father, we need your blessing. Kɛji nakai wɔbaalaje. Father, Father, we need your blessing. Midumɔ sɛɛ mɔ tsɔ lɛ. Father, Father, we need your blessing. Father, Father, we need your blessing. Yehowa tsɔɔmɔ wɔ gbɛ lɛ. Father, Father, we need your. Nyɛfainɛ, good evening. Nyɛfainɛ, magbɔ ŋtsɛ. Ei, ei, ewura, Tete. Ei, anyɛmi, you know what, ei. Awo nyɛmi, ei. Akɛ ofɔ table lɛ. Ofainɛ, yɛ jogbaŋŋ, ei. Nabɔ etsɛ. Ei. Oh. Ole nɛba. Mi nɛba. Owu Kwame, na eŋmɛ shwila. Oh, mi nɔ nɔ. Enyɛ ejue. Oh, kpa nɔ nɔ. Efee nɔ ko, nɔ ko, nɔ ko, nɔ ko, enyɛ efee nɔ ko, eŋmɛ shwila naa ni. Kpa nɔ nɔ, kpa nɔ nɔ, kpa nɔ nɔ, kpa nɔ nɔ. Asha yo jɛ. Mɛɛ be ni? Mi na be ni ji shi, miho ni mafee ŋtsɔ naa naa we naa. Nɔ nɔ. Akɛ eŋmɛ shwila enyɛ ejue. Ni Owu Kwame eŋmɛ shwila. Owu Kwame. Oda, oda, kpa nɔ nɔ. Owu Kwame. Oda, oda, kpa nɔ nɔ. Enɛ lɛ sani matɔ osɔfo ko ni matsu nɔ. Dabi, dabi. Nɔ nɔ lɛ. Nɔ nɔ lɛ naa wa mi. Sani mana osɔfo ko. Asha yo jɛ, koko sama yo abo. Ofainɛ, wa, enɛ lɛ nyɛ. Mɛni wiemɔ nyanyɛ yɔɔ? Mɛni nyanyɛ yɔɔ nɛ? Miji Owu Kwame eŋmɛ shwila mi, wiemɔ yɔɔ ni, kɛ mi. Mɔ ko ni fɔ ŋɔ sane mɛi bi yɛ. Mɛi bi yɛ. Mina kɔ makɛɛ shi wule eŋmɛ shwila, oo, dabi, dabi. Nuŋtsɔ, yɛ bua mi, ni ana osɔfo nɛɛ. Yɛ bua mi, oo, osɔfo nɛɛ ni ana, ani etsu naakpɛɛ ni ami yɛ. Ani etsu naakpɛɛ ni ami yɛ, Yesu gba mi. Yesu gba mi. Eh? Onyɛmi Kofi otee ni ekɛya ni eba, wɔmɛ lɛ fɛɛ Kofi ba. Ŋmɛnɛ kɛ osɔfo ko baaba, wɔta shi wɔmɛ lɛ ahu ebako lolo. Bɔ ni kɛ otee tsu mli, ni kɛ owɔ, ni ofeɔ, na tsui, na tsui ebaahi. Ejaakɛ bo otee ni okɛba, ni akɛ bo wieɔ nɔ nɔ. Akɛ bo wieɔ, ŋmɛnɛ bɔ ni okɛba. Ŋmɛnɛ bɔ ni okɛba. No bo sumɔɔ ni eba lɛ nakai. Naa, mba yi. Ah, oba. Mba. Oba, okɛ osɔfo eba. Eba, eja esɛɛ nɔ, eja esɛɛ nɔ. Eja esɛɛ, yoo, nuŋtsɔ lɛ kɛ ofainɛ shi. Eja esɛɛ nɔ. Osɔfo, osɔfo ni baatsa bo lɛ eba, osɔfo mɔ ni kɛ baatsa bo. Mɔ ni Kofi kɛ awo lɛ kɛba lɛ akɛ lɛ eba. Ni anya, osɔfo ni ana lɛ. Mɔ ni akɛ ebɔ mɔdɛŋ akutso nɛɛ mli fɛɛ. Yoo, nakai nɔŋŋ, bo osɔfo, ofainɛ mibi lɛ nɔ, okɛɛ mɔ bɔ ni obaafee ni. Nɔ fɛɛ nɔ ahi mɛi kɛ tee tsu mli wɔ. Wɔ. Onu osɔfo nɔ, miikpa fai. Bɔɔ mɔdɛŋ ha mi oo. Bɔɔ mɔdɛŋ ha mi. Kwɛ ni gbɔmɔtso fɛɛ fɛɛ nɔ osɔfo. Nɔ bɔɔ mɔdɛŋ ha mi onu. Nɔ osɔfo ofainɛ mibi lɛ nɛɛ. Nɔ okɛɛ mɔ bɔ ni obaafee. Tamɔ bɔ ni ewie nakai. Ga nɛɛ fɛɛ. Eko ko bɛ nɔ ko tsɛ Pastor Odenke. Mɔ ko, mɔ ko, mɔ ko bɛ ni le Pastor Odenke. Ewa nɛɛ lɛ simple kwraa mafee maha bo onu. Yoo, bɛ bɔɔ mɔdɛŋ. Kaaye otsui kwraa. Ni mibashɛ shi nɔ po diɛŋtsɛ, mina mumɔ mli momo. Mumɔ kɛ mi ewie. Ni mina akɛ shi nɔ ni feɔ obi nɛɛ, kwɛ, ta ena wa. Fasting ni fee paa dani mibashɛ biɛ nɛɛ. Jeee shwɛmɔ, ŋmɛnɛ, kɛ ehi fɛɛ lɛ, abaakpɛ. Hewɔ kaaye otsui kwraa, ole nɔ ko. Nyɛ gbɛ. Ale kuntu sunyaro. Ale kuntu sunyaro. Hey! Ale kuntu sunyaro. Hey! Ale kuntu sunyaro. Hey! Ɔmɔ titi ta lo. Wɔtsɛ ni yɔɔ ŋwɛi. Amen. Ogbɛ tu gbɛ. Amen. Ogbɛ lɛ atse. Amen. Nu tu nu. Amen. Omaŋtsɛ yela aba. Amen. Nɔ ta nɔ. Amen. Ashade puɛpuɛ. Amen. Ni. Amen. Ei. Chale. Mumu na wai. Nyɛle nɔ ko. Elijah bɔ mpaeɛ ma ogya ne bra. Elijah bɔ mpaeɛ ma ogya ne bra. Elijah bɔ mpaeɛ ma ogya ne bra. Elijah bɔ mpaeɛ ma ogya. Elijah, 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 Elijah bɔ mpaeɛ ma ogya ne bra. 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 Elijah, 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 Elijah. Ɔmɔ titi ta lo. Amen. Yandele kaliblo. Amen. Mansoto libaya. Amen. Yandele kaliblo. Mansoto. Amen. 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 Nu tu nu. Amen. Nɔ ta nɔ. Amen. Ni. Amen. Sisi ko. Amen. Nana ko. Amen. Amen. Ni. Amen. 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 Aba, baatsɛ, aba, baatsɛ bo. Osɔfo, osɔfo, baanu ona. Osɔfo ni baanu ona mi. Lɛ ba, osɔfo. Ole nɔ ko ni wa. Fire, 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 fire. Fire, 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 fire. Oh, fire, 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 fire. Fire, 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 fire. Fire, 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 fire. Fire, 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 fire. Oh, fire, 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 fire. Fire, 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 fire. Oh, fire, fire. Fire, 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 fire. Oh, fire, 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 fire. Oh, fire, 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 fire. Oh, fire, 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 fire. Fire, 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 fire. Fire. Oh, obi bibi oshio. Amen. Ɔkɛnɔ. Amen. Nu tu nu. Amen. Nɔ ta nɔ. Amen. Ashade puɛpuɛ. Amen. Ɔmɔ titi ta lo. Amen. Ale kuntu sunyaro. Amen. Hey, sisi ko. Amen. Nana ko. Amen. Pi, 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 lo. Amen. Ni. Amen. Hey. Hey. Spirit. Oh, na gbɛnɛ. Oh, na gbɛnɛ. Jugua. Ni eyi kolo lo. Nyɛle nɔ ko. Spirit, take me, anu. Ni matsɔɔ lɛ akɛ mi nɛ, Pastor Odenke, no size. Hewɔ nyɛle nɔ ko. Miba, miba, no, nyɛma mi, miba. No, wɔmɛ bo. Nyɛma mi, miba. Yoo, wɔmɛ bo mɔ. No, Kofi no tɛ oba lɛ tɛŋŋ. Pastor, bɔ mɔdɛŋ. Ekɛɛ eba, ekɛɛ eba, na tsui, na tsui, na tsui, ekɛɛ eba. Ni Odenke ba ni. Fɛɛ, wɔn tɛ matsɛ oblanuu nɛɛ kwraa diɛŋtsɛ. Ebɔ wɔ mɔdɛŋ aahu fɛɛ. Fɛɛ ko aahu fɛɛ. Tsɛmɔ, nyɛma deliver lɛ. Ei, minister ni nɛ. Ei, wɔ, nitsumɔ paa ni tsu nɛ. Ei. Kwɛ, obaayi, obaayi. Ei, kwɛ. Odenke. Mɛni? Oya ji bo aloo mɛni? Odenke. Ah, oyiŋ fɛɛ mi omanfo yɛ. Chinos. Ah, tamɔ, mikɛ bo ekpe yɛ jɛmɛ dã. Forget mɔ Chinos pap. Hey, ni awula nakai. Hewalɛ nɔ nyɛ fɛɛ mi kɛha bo. Oh, oyo, oyo, bo kɛ hewalɛ ha mi. Mi kɛ hewalɛ ha bo. Oh, oyo, oyo. Kɛ ole nɔ je wane, mahe hewalɛ yɔɔ de biɛ atumɔ nɔ. Oh. Ona akɛ no otee ni oyatsa gbekɛ nuu lɛ, owie nɔ ni obaawie fɛɛ, but nothing happened. Lɛɛlɛŋ. Yes. Enɛ tsɔɔ akɛ sane nɛɛ, ekɔɔɔ ohe eko, wɔjiemɔ ohe yɛ mli. No. Odenke. Odenke, ja nɔ ata onɔ ko nɔ kɛ amɛ, dani ohiɛ ashwie shi. Oh. Oh. Because when I Mikɛ lɛ bɛ hiɛ. Go. Oh. Bo ole akɛ ewala nɔ nɔ ni. I said go. Kɛ fioo mi shi fioo. Ja nɔ atɔ nɔ ko nɔ kɛ amɛ. Oh, yoo bo enu. Mafee oya. No asumɔ onyiɛ o. Onyiɛ o 2 months. Ni mifa gbɛ nɛɛ 4 months ni. Okɛɛ mi akɛ onyiɛ o. Dɔdɔ na yɔɔ jɛmɛ mɛni? Amale, bo ole akɛ afeɔ fɛɛ kɛ nɛ. Dani mikɛ bo wieɔ nɔ ko, bo otue. Ekolɛ mɔ ko nɔ na akɔ eha mi. Mɔ ko nɔ na akɔ eha bo. Mɔ ko nɔ na akɔ eha bo. Akɔ mɔ ko nɔ eha bo. Ole. Na tsui mɔ. Ina mɛni tsui? Mikɛɛ anɔkwale ni, ofainɛ. Owie nɛkɛ nii nɛɛ, ni miwie okɛɛ jeee nakai. Asumɔ nakai pɛpɛɛpɛ, onyiɛ o, okɛntee mi. Omale mi kɛfata. Onyiɛ o, dɔdɔ na miwie amɛmale. Amɛmale. Kwɛ, kaabɛŋkɛ mi kwraa. Miikpa bo fai, oh. Ona bo, yaa ni wɔya, mama kɛ bo nɔ ko dani wɔshɛ shia. Mikɛ bo ekpa. Yaa ni wɔya, miiya mitao nii maha bo. Obɛ mɔ ko. Yɔɔ oku maŋ, onɔ ni mikɛ bo wieɔ. Mami, mikɛɛ yaa ni wɔya, wɔkpa. Because minyɛɛɛ ni mikɛ bo baahi shi yɛ tsu mli, ni obaanyiɛ onine eko. Dɔdɔ ni mikɛɛ bo, bo nɔ ni yɔɔ toi. Nyɛ mikɛɛ bo. Mikɛɛ mikɛɛ bo. Kɛ wɔshɛ shia pɛ, mato. Ole ni obaaje shishi. Ole. Ofainɛ, kɛkɛ mi. Mifainɛ. Minyiɛ hɔ, minyiɛ hɔ, mɛni ofeɔ, oshwie ohiɛ shi koni oha ni mɔ fɛɛ mɔ kpɛ mi. Bo onyiɛ hɔ. Naa wiɔ, naa wiɔ, no, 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 kpɛnɛ kɛ niɛ, bo onyiɛ hɔ. Nyiɛ hɔ, baakele. Laayu, bo onyiɛ hɔ. Eyɛ Saturday classes, Monday kwa practice, fɛɛ, bo onyiɛ hɔ. Obaata shi wɔmɛ lɛ, wɔkwɛ ni lɛ baaba. Ekwɛ ni eba nɛɛ, ni eba nɛɛ baaba, ekwɛ kɛ nɔ ko kpakpa ko baaba, wɔmɛ lɛ. Ao. Eba, eba, eba. Ole nɔ ko, naagbee sɔlemɔ miba masɔle lɛ. Kɛkɛ mibɔ nyɛ amaniɛ ni yɔɔ. Ebaasɔle, ebaasɔle, abɔ na tsui. Si, si, si. Na tsui. Si, nana ko. Tsui shɔ etɔ mi na tsui. Tee, tee, bongo. Bongo tee, bongo tee, mami, papa, bongo, fire. Amen. Amen. Ole nɔ ko. Musu agbo diɛŋtsɛ eba. Musu agbo. Musu. Musu agbo. Ni ji obinu ni ta shi nɛɛ. Musu agbo eyakɔ sɛɛ. Osɔfo, ofainɛ mɛɛ musu? Mikɛɛ ajie enyɔ, ni eto amɛ kabo nai. Ehewɔ nɔ fɛɛ nɔ ni wɔbaafee kɛtee ŋwɛi kɛba oo. Enɛ etsaba. Ao, no yɔɔ nɛ, no yɔɔ nɛ. Nɔ ko bɛ. Na tsui, na tsui. Na tsui, na tsui. Na tsui, na tsui. Ajie enyɔ. Na tsui, ajie enyɔ. Ajie enyɔ. Osɔfo, mitsɔɔ akɛ amɛ enyɔ fɛɛ ni etsa amɛ. Mikɛɛ etsa amɛ. Nɔ fɛɛ nɔ ni mikpɔtɔ mli. Ehewɔ jeee nɔ ko ni ebaana etsaba. Ao. Ehewɔ ni etɔ mi, etɔ mi sɔŋŋ nakai. Ao, osɔfo. Osɔfo, ofainɛ. No tsɔɔ akɛ be mli lɛ naa ni do kasi. Ofainɛ, bɔ mɔdɛŋ, enɛ ni kaayi. Osɔfo, miikpa bo fai waa. Bɔ mɔdɛŋ ale, ofainɛ. Ole nɔ ko, ole nɔ ko, ni kura. Na tsui, na tsui, na tsui. Stop it, ni na ofee. Ni ebo ni tsɛ tɔ mi, esa akɛ nyɛsettle mi maya. Ao, osɔfo. Ni nɔ tsu ko ni na settle. Nɔ ko, nɔ ko, na tɛfu tɛ wa, bo nɔ ko. Nyɛna bo nɛ. Oh, ni bo shika nɔ, be nɔ lɛ, be, gbekɛbii ashika ni. Tɔ ni kwa ni fia. Ao, osɔfo, osɔfo. Ni nɔ kɛ na ni, bianɛ, nɔ kɛ bianɛ, ni ko ba, no, tɔ afite. O ni kwa ni settle mi. Oh, osɔfo dabi. Osɔfo, miikpa fai, ni ta shi. Ni kaplɛ nɔ nɛ shedi na kɛ ha bo ɛ. Obɛ ni hiɛ kaplɛ ko dɔŋŋ. Nɔ nɔ ba nɛ. Bɛ na kɛ ba bɔ mɔ ni ani nɔ fɛɛ nɔ ba hi. Ni nɔ ba wɔ na ya wɔ ba tsi nɔ. Obi ɛ, musu nɔ bo, jeee nɔ ko ni, ka jɛ nu aba po. Abaanyɛ atsa lɛ. Na tsui, na tsui. Na tsui kɛ bɛ bɛ yɛ, na tsui kɛ bɛ bɛ. Kwɛ nɔ kɛ ba shia. Kwɛ nɔ kɛ ba shia nɔ ha ma na ejɔlɛ. Oh, masa de tsɛ bɛ gba ni, kɛ nyɛ nɔ ni ewɔ ni. Nɔ sɔfo. Otsɛ kɛ nɔ ko kwraa bɛ ni abaanyɛ atsui. Nɔ ko bɛ ni abaafee shikpɔŋ ni eba yi. Oh! Osɔ. Shika pii ni sɛɛ fɛɛ nɛ. Shika pii ni sɛɛ, shika bibioo nɔ wa nɔ ji pii nɛ. Kpɔmɔ nyɛ settle mi maya. Osɔfo, okpa fai, bo ya damɔ onu. Bo ya damɔ, obaanu wɔ. Obaanu wɔ, bo ya damɔ. Okɛ fɛɛ fɛɛ mɔ bɔ ku special mi. Yoo, ya damɔ. Yoo, ya damɔ, obaanu wɔ. Okɛ fɛɛ nɔ, nɔ ba na mi. Yoo. Ei. Charlie. Yoo. Odeke. Ni akɛ ko yi fɛɛ, nɔ bɛ to fɛɛ. Ni shi na ta mi nu shishi yɛ. Shi nɛɛ kɛ ta nu shishi. Nɛkɛ nu ko nɛɛ lɛ. Minu shishi ka pii na fite nɛ. Minu shishi. Mikɛ nu shishi. Esa ni, na tsui kɛ bɛ nɛ. Kwɛ nɔ kɛba. Kwɛ nɔ kɛba. Na Matsu kɛ, obɛyɛ, obɛyɛ. Matsu, kɛtee tsu kwɛ ama wɔ. Obaanyɛ ofee nɔ ko nɔ ko. Kwɛmɔ gbɔmɔtso efee nɔ. Kwɛmɔ gbɔmɔtso efee nɔ. Matsu kɛ obɛyɛ. Matsu, kɛ nɔ kɛ nɔ he. Kɛ nɔ kɛ nɔ efu. Kɛ nɔ kɛ nɔ bo bi efu we. Kɛ nɔ kɛ nɔ bo bi efu we. Kwɛmɔ ni fee. Obaatao eko ko ni wɔtsɔ. Obaatao eko ko ni wɔtsɔ. Akɛ nu tsitsi. Obaatao eko ko ni wɔtsɔ. Mummy, miba, mummy. Mummy, miba. Nɛkɛ nɔ, kɛ nɔ kɛ nɔ bo bi efu. Osɔfo, ni ewie nu shi. Masa matao osɔfo kroko. Akɛ nii lɛ, minyɛŋ mata shi. Bɔɔ mɔdɛŋ, bɔɔ mɔdɛŋ. Bɔɔ mɔdɛŋ, bɔ ni okɛba. Bɔ ni ajɛ tu ni okɛba. Kɛ akɛ nyɛwie, nyɛnu ni anɔ ko, nɔ ko, nɔ ko, nɔ ko. Kɛ etsɛ bi otsu mli ni kɛ bi wie, ebi kɛ daabi. Etsɛ bi otsu mli kɛ bi wie, ebi kɛ daabi. Nɔ ko ya tu ni obatere mi. Ko ya tu ni obatere mi. Mɛɛba hu. Akɛ osɔfo ko kɛ pastor de kɛ. La lo ba lo shika baba wa lɛ. Lɛ wa nana. Akɛ ajie enyɔ. Ajie enyɔ ni. Amɛjie amɛ lɔ na amɛ. Lɔ tsɛ amɛ enyɔ fɛɛ. Gbekɛbii nyɛba. Ni kɛ kpɛnɛ yɔɔmɔ kɔkɔkɔkɔ. Ko ya tu ni. Mummy kɛ obɛyɛ, mummy. Mummy kɛ obɛyɛ. Mummy kɛ obɛyɛ. Oha etɔ mi kpɛ efolo. Oha etɔ mi efolo. Oha etɔ mi efolo. Agoo. Oblayoo, oblayoo, mɔ nose mask yɔɔ. Bianɛ aya mɔ shia ni afee nose mask. Oblayoo, nɔ ni akɛ bo wieɔ, obo toi. Mɛni wiemɔ yɔɔ? Mami, nyɛmi ni shi ota. Ee, oblayoo, daabi, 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 ele ba. Wɔ ele ba, mɛni wiemɔ yɔɔ? Bɔ mɔdɛŋ ni oya gbɛ nɔ, ahu eko nɔ, ahu eko. Nose mask, anu akɔ akɔ do kɛba. Mami, ota shi, mɛni shi ota? Wɔ hela ni akɛ bo kɔ. Ee, wɔnyɛ bo kɔ hela baba wɔ. Ee. Ni wɔta wɔshia baba wɔ hela hu. Ee. Yoo, sister, kɛ mi, kɛ fi. Daabi, yɛ ko ma tɛ ko ma. Wɔ hello. Ofainɛ, baashwa shi ni akale, ona lɛ shi la, ona kuma kɛ. Ɛɛ. Kɔkɔɔkɔ. Kɔkɔɔkɔ. Yes. Namɔ ee? Osɔfo, ofainɛ mi ee. Okay. Oh, mi oo. Osɔfo. Oh, tɛ. Ofainɛ yɛ jogbaŋŋ. Ee, na wetse. Ofainɛ yɛ. Oh, wɔda Nyɔŋmɔ shi, wɔda Nyɔŋmɔ shi. Oja, oja esɛɛ nɔ, oja esɛɛ nɔ, wɔda Nyɔŋmɔ shi. Ofainɛ yɛ. Wɔda Nyɔŋmɔ shi. Ofainɛ yɛ. Kɛtee be nɔ ofɔ nɛɛ, bɛ, minuko nyɛ dɔŋŋ. Shi, ofainɛ. Yɛ sɔ akɛ nɔ fɛɛ nɔ yɔɔ jogbaŋŋ. Ofainɛ, nɔ fɛɛ nɔ bɔ jogbaŋŋ. Te gbekɛ yɔɔ tɛŋŋ? Gbekɛ yɔɔ jogbaŋŋ. Shi, yɛ nɔ fɛɛ nɔ bɔ jogbaŋŋ kwraa. Mina nyɛ waa ko ni kɛlɛ. Natsi, bo, ani wɔsɔle, ani wɔsɔle. Ofainɛ. Maŋtsɛ, mi maŋtsɛ, wɔmiida bo shi. Yehowa, wɔmiitsɛ bo ni obaye lumɔ yɛ wɔshitamɔ nɛɛ mli. Amen. Ani kunim lɛ bafee wɔnɔ. Maŋtsɛ, kɛ Bi kɛ Mumɔ Krɔŋkrɔŋ lɛ gbɛi amli wɔsɔle. Kɛ shina ko ŋa, shina ko baagbele. Namɔ yale akɛ, ŋtɔlɔ ko ta eko. Kɔkɔ ni tɔ bo ni kɔto mi dɔŋŋ. Sɛɛ kunu bi tumɔ, kunu bi su bɛ biɛ. Kɛ shina ko ŋa, shina ko baagbele. Namɔ yale akɛ, ŋtɔlɔ ko ta eko. No, no, you know. Nibii ni amɛkɛ mi wa kɔkɔ efɔ. Mɛni matsɔ, do the same, matsɔ. Kwame, Kwame, Kwame. Ee, awo ka ta na yɛ lɛlɛ, na yɛ lɛlɛ, shi abi nɛɛ fɛɛ. Ona yɔɔ daa na sumɔ yɛ mli. Na yɔɔ daa na sumɔ yɛ mli. Aŋa. Jɛ bo ma bi yɛ. Ani ota shia. Ota shia. Awula, no, ba na. Nyawo ne ŋa o. Ebi wo. No, sane ni no wu. Ni sane ni no wu ɛ. Ofɔ eŋɔ nɔ anya atsɔ bo na kɛ ba kɛ ni ji nɛ kɛ kɛ dɔlɛ no bo ha o. Akɛ ofɔ etsɛ ko po efee ni fɔŋ. No wɔ mɔ wɔtsi shi na kɛ efee o ka shɛ eko ɛ. Na bɔ bo amaniɛ. Wɔ no nyɛ no ba po oba ŋa. No bi sane no wɔ sane no ta shi. Koni abɔ bo amaniɛ ni yɔɔ mli. Shi no ba no bla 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 bla. No ni ba na musu shami. Mi na ba wa na wɔ fioo. Mi na ba na wɔ fioo. No ni ba na musu shami. Awula. Ena ni enye. Awula. Ma ba. Mi na ba na wɔ fioo. No ba na wɔ fioo. Shi fɔ mumu bi alo mumu ibu la ashi la ibe. Awula ka ba jɛ wɔ. Ko no nyɛ owula mo na no kɛlɛ. O kɛlɛ. O kɛlɛ tɛ mo ɛ. O bɛ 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 bɛ. Ayi yi yi. Ko ya jɔ. Ko tɛ subai. Ko tɛ subai. Ko tɛ subai. Ko tɛ subai. amɛba amɛbu mɔ kpakpakpa. Ni oba mɔ ko shia po. Eŋa. Kɔkɔ obi. Eŋa. Eba lɛ ebe. Ni oba bɔ amaniɛ. Ebe. Shi obɔ jɛ. Ebe na ji. Ebe na ji. Ebe na ji. Dede. Kaa lɛ. Iye lɛ dɔ. Eba ma tu eyi ma. Dede kaa lɛ. Ibe te bi nyɛ ba kɛ nyɛbu mɔ fɛɛ nyɛ fɔ. Ee, nyɛba kɛ nyɛba ni na. Nyɛla kɛ nɔ nɔ nɛ. Imanos kurobo sapali balaba ho selebelebe. Imana norobo su kelebe hepe. I come against every foul spirit in the name of Jesus. I come against every spirit from the spirit of grave in the name of Jesus now. Kadorobo su karabalaba, limana makokorobo sepe. Ha, koroborobo ni katampana maha. Hewalɛ fɛɛ hewalɛ ni jɛ gbonyo ateŋ yɛ Yesu Kristo gbɛi mli. Ŋmɛnɛ wɔmiiba nakai hewalɛ shi. Ŋmɛnɛ wɔmiifite nakai hewalɛ yɛ Yesu Kristo gbɛi mli. Otsu nɔ kpɛni. Yɛ Yesu mɔ ni gbɔ nɛɛ kɛ shi gbɛ tɛ gbɛi mli. Hewalɛ ni jɛ gbonyo ateŋ. Hewalɛ ni fiteɔ nii. Hewalɛ fɛɛ hewalɛ ni shila bo ni haa ni onu nii. Ni haa ni oye ŋmɛnɛ ni gbɛlɔ yi mɛ. Oshwie. Yɛ Yesu Nazaretnyo gbɛi mli. In the name of Jesus. Kadobo sukana maha papa. Manondelebelebo kulobo sakarabala. Oh, thank you, Jesus. Yoo, oyiwala ko. Yoo, oyiwala ko. Wɔmiida Nyɔŋmɔ shi. Wɔmiida Nyɔŋmɔ shi. Yoo, wɔmiida Nyɔŋmɔ shi. Kado sakarabala. Yoo, wɔmiida Nyɔŋmɔ shi. Wɔmiida Nyɔŋmɔ shi. Pablo. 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 Wɔmiida Nyɔŋmɔ shi. Pablo. Okpanamɔ fai. Kɛ akɛ bo wie nɔ ko, bo otue. Kɛ akɛ bo wie, kɛ shia ni tee, tsu bɛ ofee nɔ ni otsu su. Obo, ya nyɛ shia. Ole kwraa. Matsɔɔ bo nɔ ko. Matsɔɔ bo nɔ ko. Daa nɛɛ kɛ mikɛ bo wie. Kɛ omami mɛi awie fɛɛ, otsake osubaŋ. Subaŋ ni ohiɛ nɔ, no obaanyiɛ. Ya nyɛ shia. Ole kwraa. Bɛ mikɛ bo wieɔ. Emɔ. Mami, lɔ mɔ ni biɛ nɔ ya, minyɛŋ mikɛ bo ahi shi dɔŋŋ yi. Minyɛŋ mikɛ bo ahi shi dɔŋŋ. Te ona mi wa tɛŋŋ? Ona mi buulu? Aloo te, minu bo shishi, nɔ ko ba. Nɔ ni, be ni na lɛ, ei. Misumɔɔɔ ni manu toi sane dɔŋŋ, lɔ mɔ ni biɛ nɔ ya nyɛ shia, ofainɛ. Ya nyɛ shia. Kɛ bo biɛ nɛɛ nɛ kɔ. Nɔ ni yɔɔ bo feemɔ, bo lɛ. Shia nyi. Don't tell me what to do. You be my mother, your chairman we go ekufu. Goodbye, my lover. Hey, we back it up. Sweetie, back it up. Hey, iwe wa ya, hey. Awo nutsɔ. Awo. Jeŋ kome ni wɔba, daa nɛɛ sane sɔŋŋ. Nuumo bɔ wɔkɛba je lɛ mli, miishɛɛ kɛ ŋɔɔmɔ sɔŋŋ. Miji, miji, onibii kpakpai obashi. Onyɛmi egbe bo nɔ, eti oshe ŋa bo good morning. Nyɛsumɔɔ bo nɔ, shi je tsui mli, yeah. Oyɛ shika, oyɛ shia, oyɛ lɔle, obagbo shi. Ni wɔsumɔɔ onyɛmi, obagbo shi. Je lɛ mli nibii akɛ eko, obagbo shi. Ah, obagbo shi. Rhythm style. Miyɛ onua, wo nso yɛ me nua. Ewiase agyapadeɛ nyinaa yɛbɛto yɛ. Dɔ onua, sɛnea wodɔ wo ho. Onina mɔ ŋmɛnɛ, nyanyɔ gbele wɔ. Naanyo nyɛmi ee, nalemɔ ni fuɔmɔ. Efalemɔ lɛlɛ no watoɔ wɔnaa. Joe Stacy ee, lɛlɛ bayote. Okɛ mi lɛlɛ, ni ŋmɛnɛ fɛɛ sumpɛ. Oyɛ shika, oyɛ shia, oyɛ lɔle, obaagbo shi. Ewɔ sumɔ onyɛmi, obaagbo shi. Jɛlɛ mi nibii akɛ eko, obaagbo shi. Obaagbo shi. Wɔ sika bebrebe, enti dɛn. Wɔ fie, wɔ cars, enti dɛn. Bua onia, na sane yɛ, hey. Bua onia, oh, sane yɛ. Oyɛ shika, no nyɛmi bi lɛ ŋgbo. Oyɛ shika, onyɛmi bi lɛ ŋfo. No nyɛ no shi.